Leikashiya Chennai li pamda khaleiya shitkasanga miyur saikorali lengmi lungleng iwui, kala iwui shimkhur, iwui college wui ringkaphā salam nathum saikorali hāngchiphunli. Langmeida ithumli moreiwui eina ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui minglila ringkaphā chānpao hāngchiphunli. Vareshi ithumbing shimkhur akha ngasāsālala chakmai matheingarokmana. Kha ithum saikora shimkhur akha ngasāya. Chithākhameina arui aja COVID-19 wui otshot hina ithumli kachip shim akhali makachip ngarumrar ngasakthuda ithumli chakmai akha eina akha akha matheingarokrarthura. Kha chithāsai chilala ithumwui khalei pam kachivali Khristawui mingli ithum shitkasang akha ngarumda lei kajiwui amachut eina khalei pam kachivali, kachivawui eina ithum ajala Varewui chānpao hi ithum kasuka nganāngarumkhavai sāluishitsa. Matailāk eina aja zimiksho nathum saikorali hāngchiphun khangai chānpaowui tuipong hi, pakhangapā hina mirin seising ngasaka. Pakhangapā hina mirin seising ngasaka kajiwui tuipong hili kasuka ngasangngarumngaiya. Kathara Bible wui tuipam, Hebrewnao chapter 5, verses 12 to 14. Hebrewnao kapi kasang 5, tuizā 12 wui eina 14. Yarui saikorawui vang ina hithāda pāshokmida lei. Nathum ara ojā sātheiran haira, kha Vare tui pheisin khare chi nathumli tamchithei khavai khangatei akha phāsangphurali. Nathum zat khamarar zāki kajiwui mahutli seina mangchingda lei. Seina mangda khaleibing chi mashun makhui matheila nganuichingda khaleibingna, kha zat khamarar hi khararnaobingwui vang, ningphaninwui pangshap eina kashi kaphā theishapabingwui vangna. Matailāk eina Hebrews wui kapimena khiwui vang eina hikathā tui hi hānghao khala, kala khiwui vang eina Hebrews naobingna zat khamarar zāran kahai atam chitharan seina manglaga okthui zinghao khala, kala hikathā hina ithumwui mirinli kathāda sāzing ngasak khala kajiwui hi main sālāk eina ina ajawui chānpao hili phāngarumngaiya. Rome sorkarli Emperor Claudius ana 41 to 54 Christian era CE li ana rammunga sāda ungphoka. Chiwui atam chili Rome sorkarwui alungli rot khamarat kachungkha shokhaowa. Matailāk eina Jihudi khalei pam, apam kachivali Proho Jishu Khristawui pao hāngkashok hina maram akha sāda rot khamarat kachungkha shokngasakhaowa. Jihudi Vareshibing eina mavareshibingwui alungli khanganang khalei chiwui vang eina sorkarnala mikyan zangda Vareshibingli rekakharek kakhanang khami hiwui khararchan ithumna kathei samphanga. Otsakwui kapi kasang 18 kala tuizā 2li khayang chitharan, Aquila kala Priscilla lila Rome sorkarna, Rome wui eina kasamthui kahaiwui khararchanna ithumna samphanga. Hithāda kachot kachāng, rekakharek khami, hikathāwui vang eina atam chitharanwui Vareshibing shitkasang ngacheithui kahai kachungkha leisai. Langmeida athumwui shitkasangwui pongli thukmeida Vare katharawui tui thukmeida tamkhangaiwui ningla shimānhaowa. Vareshi akhana jilaga phongshir eina yarui kazip shimli vākazangwui ningngaila shimānhaowa. Hithāda okathui mirinli rot maratlāk eina okathui atamli, shitkasangwui pongli phungkapalāk eina okathui atam, kala manglārinwui pongli ngaphongda okathui atam hitharan, kapimena kakapiya chi thilāka. Hiwui kapimena kahāng, atamli yangakha, Khristali khuisang kahaiwui atamli yangakha, Hebrews naobing zat khamar zāran kahaina. Mashun makhui theida pingpanglāk eina okthuiran kahaina. Kha athum arui eina tangda seina mangchingda lei. Seina khamangbing hiva mashun makhui maleirang kajibing, athumwui thangmet vātkahai chikathā mibingna seina khamangna. Mashun makhui leikahaibingva zat khamar zāki kajina. Atam chitharanwui Hebrew naobingna shitkasangwui pongli reikasang, mataikasang maleithuda, athumwui mirinli tammiran, ojā sātheiran haisālala, ojā sākatheiwui, shākashapwui pangshap athumli maleithumana. Langmeida, mangā muivāki kajiwui ningai kala pangshapla athumwui tungli maleithumana. Thot kachida, atam kachida, angangnao sālaga, seina manglaga okthuichingra jiakha, atam kachitharan zat khamar zāda, mili tamkachithei atam samphangkhala kaji hi kapimena kakashiya challenge akha sāda athumli kakapina. Peternala awui chithi khare, 1 Peter chapter 3 verse 15 li hāngkahai lei. Tamkhuida kashunglāk kahai mi china kashunglāk kahai tammi ngasāshapa, kala ngasāpaiya kaji hi Peternala ngarakchak eina hāngkahai lei. Vareshi ithum saikorawui mirinli nganuida leilakha, Varewui pheisin, Varewui basic things, Vareshi akha sāda ithumna theiphalungki kaji basic things chi ngarakchak eina kathei darkar sāya. Khiwuivang khala jiva, china ithumli mangā pheikar muivāngasakda kakashunga, reikasanga mi akha ngasāngasaka. Kha basic, ithumna ithumwui pheisin theiran chi theihailaga, ithumwui mirinli reikasang, mataikasang makhalei chitharan chiva arema ngasākahaona. Phaningyangsa, shim kasā china shimwui shimphung mathālāk, makanglāk eina semkazakzak haisālala, atungwui phākho chi ana sākakā maleithuakha, a shim kasā a chili shimwui akhava china khuithuihaida katei akhali sinhaipai. Chithāda ithumwui mirinlila reikasang makhalei chitharan, ithumli mihai kasā talent, mashun makhui saikora chi khuithuihaida kateilila mihaipai. Nganuilakha angangnaona seina manga, kala seina chi avana mimanga. Khiwuivang khala kaja athumwuili mashun makhui kathāda mangra, kathāda zāra kaji athum matheimana. Langmeida zat khamarar mi kazā chitharan, makhuli zārarmada athum kazāt khangatei ngasāthuihaowa. Chithākha eina ithumwui Vareshiwui mirinlila, ithumna Vareshi sāthathar atamli Varewui theiran pheisin chi ithum chimang thei, kala chi ithumli tammi ojābingna tamchithei khiwuivang khala kaja ithum khalattanala, khalattana mapākhuithei, kala ithum khalattana masukhuitheimana. Chiwuivang ithumli tammina, ojābingna tammiya, kala athumna thukkhamei, sakkhamei tamkhami chitharan, ithum khanganuibingwui mirinli phap matārarmada, yonda phap tāthuihaida mirinli shongfa nguida zatthui kahaila ngavai. Kha Phasāna rarkahai chitharan, seina chimang mashapmana. Zat khamarar zāthuihaowa, kala zat khamarar chi khalattana phāsak phāzā thuihaowa. Phasāwui darkar chi seinamangna machimirar, mathomirar thumana. Chithākha eina ithum manglārinwui ponglila, manglārin rarkahai atam chitharan, seinamang, kala miwui tamkhamimang ithumna mangarai pampaimana. Ithum khalattanala thuida, thuipākhuida, ithum khalattana ithumwui darkar kasā chi ithumna phākhui phalungra. Chithākha ithumwui mirinli, ithumwui ningkachāng chi, ithumna katho kachir kho chi samphangki kajina. Okathui mirinli angangnao sālaga leishon machikapai chithāda, Vareshi rinlila manglārin khalei pam chili leiching machipaimana. Angangnaona mili depend sālaga okthuishon kaji thāda, Vareshi ithumwui mirinlila mili depend sālaga okthuishon machipaimana. Ithumna Otsak kapikasang 20 kala tuizā 35li hāngkahai. Kakhuiyali khami ana mataimeida sokhami samphanga. Ithumna miwui eina kakhuimang maningla, ithumna tamkhuida, mi kateili tamkachithei, tamkhami chitharan, sokhami chi ithumwuili mataimeida samphangra. Kala mirinli tamkhuilaga reikasang makhalei a chiva, zingrotra ngachim kakhui makhaleiya ngalei chikathāna. Lui khavānaobingli, lui khavānaobingli haiwun mathāda makhamiya ngalei kathāna. Chikathā chiliva mei eina shimān ngasaka. Kha tamkhui kazaklaga, reisangda miwui vang kankhana ot kasā a chiva, zingrotra ngazimkhuida haiwun kachungkha khami ngalei kathāna. Ara, khiwui vang eina atam chiwui Hebrews naobingna zat khamarar zāran kahai atam chitharanna, seinamang kaokthui chinghao khala chi ithumna khayang chitharan, atam chitharanwui situation makhamathā, Vareshibingli rekakharek, Vareshibingli yangkakhai chikathāwui vang eina ningli pung apada zatvāki kajiwui pheikarwui tuitak makhuikharar chiwui vang khamataiya akha ngasāsāya. Kakhanang kachot chili ngachida, pung apada, athumwui shitkasang hi ngacheihaosi ka mangacheihaosi khala kajiwui pung apa khalei. Ithumna shitsangda khalei Proho Jishu Khrista hiwui pongli ithumna phongshir eina zatsi ka, ngathumlaga zatsi khala kajiwui pung khangapa. Langmeida Vareshi akha ngasāda khorum shimli phonglāk eina vālaga vākhorumsi ka, okathuiwui yuikashi yangshat hiwui vang eina ngathumlaga khorumsi khala kajiwui, hikathāwui pung khangapa hiwui vang eina athumwui manglārinli reikasang makhuikhararna kaji hi ithumna kapā samphanga. America wui lāsem kapime Robert Frost kaho ana awui lāsem akha The Road Not Taken da kapikahai lei. Pheikar makarkakhui shongfa, shongfa mathālāk kahai shongfa leiya. Kha khiwui vang eina pheikar makarkhuithu khala kaji ithumna thukda khamachuk atam chitharan, pung khangapa hina maram sāsāya. Shongfa mathālāk kahai, kala ngaraichā kahai shongfa khani leisai. Kha kachipa zatsi khala, kachipali zatsi khala kajiwui pung khangapa khaleiwui vang eina Shongfa mathālāk kahai leisālala, pheikar makārkhui kapai sāsai. Chithāda pukhangapa khalei hina ithumwui mirinli kachungkha seisi ngasaka. Kathara Bible wui khararchanli ithumna khayang chitharan, Tower of Babel, Babel wui tolanshim hi ithumna kathei samphanga. Athumna plan sākazakzaklaga tolan kachuiya semkāra da athum ningli sāpti thailaga athumna ot haophok haowa. Kala mangā ruru mathang mathang mangā khuihaowa. Kha Varena athumwui tui ngacheimi kahai chitharan, athumwui mirinli pukhangapa khalei atam chitharan, athumna sākā kahai saikora sākacham haowa. Kala china athumwui mirinli kachungkha seisi ngasak haowa. Chithāda pukhangapa hina ithumwui mirin, mikumowui mirinli kachungkha seisi ngasaka. Vareshiwui mirinlila hikathā pukhangapa hina kachungkha seisi khangasak leipapamda lei. Kachikathāna akhama zimiksho khi rānikhala kaji matheimana da pungapālaga aja khikha plan masemla okthuimi kachungkha leida lei. Ai, mirin hi ithumwui pāngli maleimana jihaoda pungapālāk eina akhama khi sāra, khanaothang khi sāra, kala ithum mangāshung mirin future li khi sārakhala kaji khikha plan masemla khalei kachungkha lei. Chikathā mi chi athumwui mirinli khalattana tākam eina athei makhamathei, reikasang makhaleiya mirin chi athumna maphangpapama. I Yavatmal li kapamna. Lockdown hina mi kachungkhali, mi kachungkhawui business lila sāzang ngasakpapama. Kha hi matailāk eina pukhangapa khaleibingli mataimeikharda sāzai. Pukhangapa maleila machuk kazaklaga mangāshongwui alternative step kakhui atam chitharan mirinli khikha sākaza makhalei ngavai. Hili ina ishiwui Yavatmal example akha mingaiya. Sināwui dukan sokasā, jewellery shop sokasā mi akha, ara lockdown hina awui business masākapaiwui vang eina ana machuklaga awui sinā saikora awui shimli hailaga, awui sināwui shim chi ana hanthing hanrā vegetables wui godown sāhaowa. Khiwuivang khala kajiva hanthing hanrāwui business va mathingthumana. Chithāda sināwui business ngasāmhaisālala ana alternative akha semkhuilaga ana hanthing hanrāwui business pa eina ana awui mirin chi semthuihaowa. Arui kachungkhana hāngngaroka, lockdown hina katamnaobingwui wortamli kachungkha sāzaira. Mashunga. Kha ina hāngngai panava, wortam lairik shimli athum mavāpaithura, mashunga. Kha athumwui khalei apam chili athumna pāran, athumna sāran chi ngarakchak eina sākha, wortam shimli mavāsālala awui wortam athum mashimānlākmara. Reisangra, kha mi kachungkhana pukhangapa khaleiwui vang school li mavāthumana da shimli khikha lairik mapāla pamthui kahai china athumwui wortam mirinli kachungkha sāzai kahaina. Lakashong lockdown hina ithumwui khorumshim, khorumshimli khokharum makhuikā ngasakthuda ithumwui manglārin kachungkha sāzaira da hāngpapama, mashunga. Kha nana khalei apam chili, nana kathara tui pāda, nana Vareli seihā sāda, kala nana ngasopamda khaleiya shimkhur achinabing chili ngasopamlaga kathara tui hāshokngarumda fellowship khalei chitharan nawui manglārin masoilākla reisangra kaji hāngngaiya. Ithumwui mirinli, nawui mirinli kachot kachāng pukhangapa kayākha, kachot kachāng kayākha rālapai. Kha machuk kazakta pukhangapa chi nali mashimān ngasakla, kha machuklaga kachipan phāmeira khala kajiwui tuitak ngarakchak khuilaga Kankhanā pheikar kakhuishap khavai ithum sāsa. Vareli, Vare tui pāsa, machuksa, Vareli seihā sāsa. Varewui pāngli khikha kashak maleimana, thangmet awor saikora Varewui pāngli leiya. Nali mikahai, ili mikahai, thangmet awor mashun chi shichinda, ithum ngarakchak eina mangāwui pheikar khuikhavai sāsa. Pukhangapa china nawui mirin, nashi shungkharwui mirin masuitā hairanu. Vareli seihā kasā chitharan, nawui pukhangapa saikora Varena mathing ngasakra. Chithāda, nawui iwui mirin saikorali reisangda, zat khamarar zālaga, nawui vang, shimkhurwui vang, yarui saikorawui vang, kannā kapaiya mirin avāvang kasāranu. Nganākhuikahai saikorali Varewui sokhami ngasāranu.